Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ республикӕйы фӕндӕгтыл сарӕзтой рейд. Йӕ сӕйраг нысан фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын, кӕрӕдзийы ныхмӕ фӕндагыл чи рагӕпп кӕны, уыдоны рохтыл ӕрхӕцын. Арӕх шофыртӕ кӕрӕдзийӕн фӕндаг кӕй нӕ раттынц, уый тыххӕй бахауынц фӕндаггон фыдбылызы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофыртӕн ӕмбарын кодтой фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ, куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый. Уымӕй уӕлдай ма сын радзырдтой, закъонхалджыты административон ӕгъдауӕй кӕй ӕфхӕрдзысты. Фӕндаггон фӕтк фыццаг хатт чи фӕкъахыр кӕна, уыцы шофырты ивар кӕндзысты 5000 сомӕй, кӕнӕ та сын хӕдтулгӕтӕ скъӕрынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ байсдзысты афӕдзы рдӕгмӕ. Инспектортӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы хъуыддагмӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Уымӕн ӕмӕ фӕндагыл йӕ ныхмӕ цӕуӕджы размӕ чи рагӕпп кӕны, арӕхдӕр уыцы шофырты тыххӕй ӕрцӕуынц уӕззау фыдбылызтӕ. Данная ответственность, она Фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕххӕст кӕнын. Куыдфӕндыйы цӕстӕй сӕм чи кӕсы, уыдоны аххосӕй арӕх ӕрцӕуынц фӕндаггон фыдбылызтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма иу хатт сидын республикӕйы цӕрджытӕм, фӕндагыл цӕугӕйӕ уӕхи хъахъхъӕнут, ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнут, кӕрӕдзийӕн фӕндаг дӕттут, уӕд ӕнӕмӕнг бахъахъхъӕндзысты сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты.